зыхуэзауэ, дакъикъипщӏ фӏэкӏа иумытынуэ. Иджы щэ сэ соплъ, дакъикъэ зытӏукӏэ си сыхьэтым пцӏы иупсмэ къысхуэвгъэгъу. Зытӏу нэхъыбэ щӏезгъэгъуну. Псом япэрауэ, къуэшхэ, ди шыпхъу дахэ. Сэ сыкъызэрыкӏа Къэбэрдейм, а дяпэ къища шэрджэс дэ тхузэфӏэмыкӏар зыхузэфӏэкӏахэм ди жагъуэ хъуащ, Къэбэрдейми и жагъуэ хъуащ, езы хасэми и жагъуэ хъуащ дыкъызэрыкӏэрыхуар. Дыкъэкӏуэну тщӏэуэ дыкъежьэщ гупуи, дыкъежьар етӏуанэм самолетыр кхъухьлъатэр къэлъатэу, езанэм лэжьыгъэр иухыуэ сыхьэтихым нэса нэужькӏэ билет фиӏэнукъым жэуэ къыщытщӏар ара. Утӏыщ Борис сэ си гъусэти, Тыргъэтауэр зытхар, ар дэ куэдкӏэ иджыри адыгэр дызыщыгугъ гупсысэу тхакӏуэу апхуэдэу диӏэр, апхуэдизкӏи гузэвати, схуэмышэжыну пӏэрэ жэу сымаджэ хъуа. Абы нэмыщӏкӏэ дэ акъыл къыхэтхын хуейуэ щыту къыщӏэкӏынущ. Мы пӏалъэм и зэманыр-щэ япэ къищу, итӏанэ мо Хъуэж Мухьэмэд иджыпсту зэрыжиӏамкӏэ, мы студентыр ди щӏалэгъуалэр къикъубеикӏауэ и адэ-анэм щыкӏуэжым ди гъуэгу утехьэу щытмэ, ӏэфракӏэ къыбжьэхэуэнкӏэ хъуну. Хуэмейхэуэ. Арати, билетыр дгъуэтакъым. Адрей ди гъусэнухэри апхуэдэу къэна. Заур итӏанэ пӏалъэр тэмэм хъуауэ къыщӏэкӏынутэкъыми, Заури Налом ди тхьэмадэм, хасэм и тхьэмадэм, абы апхуэдэу нэхъапэӏуэ тщӏауэ щытам зыгуэр къикӏынут жоуэ, аби адэкӏи зигъэгуса. Плъагъура зэрыхъур? Мыдкӏэ зызыгъэгусэ, адэкӏэ зызыгъэгусэ, ауэ дэ хъыбар тхьыжынщи, а зыгъэгусэри ди гум икӏыжынщ, ӏуэхушхуэ нобэ екӏуэкӏым, Тхьэм жиӏэу щытым дяпэкӏи дыкъыкӏэрымыхуу дыкъакӏуэу десэн. Итӏанэ сэ жысӏэну сыхуейт адыгэхэр къыщӏэмыкӏуа. Сэ и щхьэусыгъуэ дыдэр сщӏэкъым, ауэ къыщӏэмыкӏуауэ щхьэусыгъуэ иӏэну. Мы июным и тӏощӏрэ им дэ гупышхуэуэ Къуэшхьэблэ дыщыӏащ. Адыгейхэм я бжьэдыгъухэм, беслъэнейхэм абы нэхъыбэу щыпсэухэм яхузэфӏэкӏащ Кавказым лъэпкъыу ису илъэпкъар зэхуашэсуэ Кавказ Къуэшхьэблэ форум фӏащауэ-щэ, гупсысэкӏэ зыхуэзэуэ, лъэпкъхэр зыгурыӏуэнуэ апхуэдэ абы екӏуэкӏа. Абы дыкӏуащ дэ. Аби нэкӏуэфакъым, Адыгей абдежи еджапӏэм щӏэсыр. Дыщӏэмыкӏуэфар а махуэ дэ дыщыкӏуам, адыгэм ди тхыдэм, ди дунейм, ди блэкӏами, ди къэкӏуэнумикӏ вагъуэ. Дауэ дызэреджэр, Венерэ зэреджэр дыщэ вагъуэ си гугъэ. Дыщэ вагъуэу ди тхыдэм къицӏысхьауэ апхуэдэ ӏуэху къэхъуащ, хъыбарыр фощӏэ, фщӏэ пэтми жысӏэнущ аргуэру. Дэ дынэсри, нобэ щыщӏэдзауэ Адыгейр къэралыгъуэщ, Адыгейр республикэщ, жэу дрихьэлӏащ. Къэбэрдейм къуэш и гъусэми, балъкъэрхэр, Шэрджэсым, Къэрэшейр и гъусэми, къабзэлъабзэу къэралыгъуэу дунейм тетыр Адыгей закъуэра. Ара я щхьэусыгъуэти, зыдгъэгусакъым, тэмэмщ жытӏащ. Ахэм ӏуэху ирагъэкӏуэкӏти, Къуэшхьэблэ абдежкӏэ лъэбакъуитӏыр мэмыкӏуэфуэ дэ дызэхэсащ, грузиным дахуэзащ, ермэлым дыхуэзащ, осетиным дыхуэзащ, грекхэм дахуэзащ, псалъэмакъ дахэ екӏуэкӏащ. Я щхьэусыгъуэр ара? Абы нэмыщӏкӏэ Шапсыгъыр къыщӏэмыкӏуар, Шапсыгъым мы иужьрей илъэсищым а хъыбар къывагъэщӏащи, Кавказ Ассамблее сэ сыщылажьэм, лъэпкъыгъуэ пщыкӏух Сыхъум Абхъазым къыщыщӏэдзауэ Дагъыстаным Мэхъэчкъалэ нэсыхункӏэ лъэпкъ пщыкӏух зэрыӏыгъщи, а лъэпкъ пщыкӏухым зэмани гупсыси, хьэрычэти зэфӏэгъэкӏи тедгъэкӏуэда, Шапсыгъым а и щӏы кӏапэр игъуэту абы тезысхьэуэм зи гур къэвануэ Тырку къудейм и закъуэ 1700 щопсэу, иджыпсту Алыхьым и нэфӏыр къыщыхуэ Мухьэмэд Хъуэжэм Шапсыгъ хьэблэмкӏэ дыкъыдишри дыгъэкӏуэжащ иджыпсту. Абы мис мыр фи щӏыналъэщ жэу а щӏыналъэ тӏэкӏур паубыдыкӏыным папщӏэкӏэ илъэсищ хъуауэ зэман куэди къару куэди тедгъэкӏуэда. Иджы ар нэхъ щызэхэкӏ ӏуэхуу апхуэдэу щытуэ, аби я зэманыр яхуримыкъуу къэнауэ аращи, ар къыдэхъулӏэмэ, а Шапсыгъ районыр зэтеувэжащ жытӏэу щытмэ, Адыгей Республикэ зэрыхъуам хуэдэу щыгуфӏыкӏыну гуфӏэгъуэшхуэ ар яхуэдэу хъунущи, ари зэфӏэкӏыну дыщӏогугъри, иншаллахь, ари япэкӏэ зэ ещанэу дызэхуэзэу щытмэ, а хъыбарым зи гугъури гугъуу щӏыкӏынщи, Тхьэм ари къыдигъэхъулӏэ. Атӏэ сэ сыкъызэрыкӏэрыхуам и гугъу аракӏэ сымыщӏу дяпэкӏэ абы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэу къыщӏэкӏынщи, а щхьэусыгъуэри дгъэкӏуэдынщи, ди зэхуэзэр нэхъ тэмэму дяпэкӏэ едгъэкӏуэкӏынщ. Иджы сэ зи гугъу сщӏынур щӏэныгъэ и ӏуэхукӏэ сэ сыюристщ, хабзэм теухуауэ, адыгэ хабзэм теухуауэ сэ си акъыл къитӏэс тӏэкӏур абы бзыпхъэ хуэхъунхэу дяпэкӏэ дунейм адыгэу тету илъэпкъар Япэм мис иджыкӏэ дэ итхыуэ, адыгагъэ жыхуэтӏэу, адыгэ хабзэ жыхуэтӏэуэ, хэкум итхыу, хэкум къинами, хэкум икӏами, зэрыпсэууэ адыгэу дунейм къызэрытенар, адэ ди адэжьым и адэжым илъэс мин ӏэджэкӏэ уӏэбэжу щытмэ, абы зыхалъхьащ, лӏэщӏыгъуэ къэсыхункӏэ, ныбжь къэсыхункӏэ я гупсысэр, я зэфӏэгъэкӏыр абы халъхьащ. Иджыри къэс ар тхурикъуа. Ауэ Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ, а аузым сэ сыкъыщыхъуа, Жэбагъы и аузым, Бахъсэн аузым. Абы зэрыжиӏам хуэдэуэ, зэманым декӏур лӏыфӏщ, зэрыжиӏар пэжщ, ауэ зэманым декӏу лъэпкъращ лӏыфӏ къэзылъхур. Мис абы лӏыфӏ къыхокӏ, абы бзылъхугъэфӏ къыхокӏ. Ауэ щыхъукӏэ, и уасэр жыпӏэну гугъущ, мы фэ евгъэкӏуэкӏ Анкара нэгъабэ щызэхуэсуэ, мы зи щӏыхьыр лъагэуэ, мы зи насыпыр куууэ, адыгэм хуэмыщӏэжыфынум хуэдизуэ ӏуэхутхьэбзэ хуэзыщӏэ мы дэ ди зэӏущӏитӏыр къызэзыгъэпэщахэм абы ирахьэжьа ӏуэхум абы мыхьэнэшхуэ къыпэкӏуэн хуейщ. Абы къэкӏуэнукъым, ди къэкӏуэнур иубзыхунущ, ди къэкӏуэнум гъуазэ хуэхъун хуейщ. Иджы абы сэ и гугъу нэхъыбэу сщӏыжыну сыхуэмейуэ, Мэбах хуэдэ гуп щыӏэщ, Дыдеи щыӏэщ, ахэр зэхуэсауэ-щэ, хабзэр пкъынэ-пкъынэу зэпкърыхауэ унагъуэм щызэрахьэнур, лъэпкъым дызэрыхэтынур, къэралым дызэрекӏунур, уэрам дызэрыдэтынур, дызэрыгупсысэнур, ди сабийм дызэрепсэлъэнур, ди щхьэм дызэрепсэлъэжынур. Мис апхуэдэ хабзэр зэпкърыхауэ, ар апхуэдэу зэманым тхуэгъэкӏужрэ, хуэму ди акъылым ар хэтпщэрэ, ди гуащӏэдэкӏымрэ, ди пщӏэнтӏэпсымрэ, ди дуней тетыкӏэмрэ абыкӏэ къэдгъэщӏэрэщӏэжу щытмэ, зэманым декӏун лъэпкъ адыгэр псори дыхъужыну. Апхуэдэ мыхьэнэ абы иӏэу сэри согупсысри, иджы абы ӏэмал имыӏэу щыткъым, ар ущӏэмыпхъуэнуи, ар занщӏэу зэфӏэмыкӏынкӏэ хъунщ, абы аргъыни итлъауэ, вагъэбдзуми диӏэщ абыкӏэ, Бгъэжьнокъуэ Барэсбий итхар абыхэм теухуащ. Апхуэдэ ӏуэху дяпэкӏэ екӏуэкӏыу щытмэ, юристхэр делэжьу щытмэ, лъэпкъ дызыхэсхэм, къэралыгъуэ дыздэщыӏэм, дэ къэралыгъуэ тщӏыжхэр ухуэн зэрыхуейм, ар адыгэ къэрал щедгъэӏын папщӏэкӏэ, икӏэ дыдэр щызухам щыгъуэ абы гупсысэ дыгъуасэ къызэджам абы итырат. Дэ мы дунеишхуэм сэ къызэрысщыхъумкӏэ дэ къызэрыхэщынущэ, дэ абы ящӏ видикым хуэди тщӏыфынщ, маршыни тщӏыфынщ, нэгъуэщӏи тщӏыфынщ. Ауэ дыщи уаси зыри имыӏэнуэ, Кавказым лъэпкъыу ису илъэпкъам, шэшэн ди къуэшхэм нобэ дызыгъэхьэщӏахэм зи шыгъупӏастэр ӏэфӏхэм, адыгэм къагъакӏуэри ди деж щрагъаджэу, дэ дгъакӏуэри щедгъаджэу, балъкъэрхэми къэрэшейхэми адыгэ нэмыс жаӏэуэ, адыгэ нэмысыр адыгагъэрщэ, уасэ имыӏэу ящэхууэ, а адыгагъэра дэ къытхуагъэнар илъэс мин куэдкӏэ щыӏа хаттхэм, хеттхэм, синтхэм, меотхэм, мыдрей адыгэ лъэпкъ псомикӏ. Иджы абдей щӏэныгъэр щызухынщи, псом япэщӏыкӏэ сэ си къалэну къызолъытэ Къэбэрдейм и цӏэкӏэ, а лъэпкъ пщыкӏух зэгухьам я цӏэкӏэ, мы къэралыгъуэу хьэрып къэралым узыншагъэ илъыну дохъуэхъу. Дэ хьэрып къэралу Иордан хэкур зэрысым, Сирием, Тыркум дыщегупсыскӏэ, гуӏэу гузавэуэ, ажалым кърихуэ, абы зыгуэр игъусамикӏ, гъэпцӏагъэу ар щикӏэ сэри сокӏ жэу, аракъым абы и щхьэусыгъуэр. Дэ хэкущым зэрыжытӏэмкӏэ, къимыкӏ мыхъууэ хэкум къикӏауэра. Е абы дегупсысу щытын хэкум къикӏам, адыгэм дэ къызэрытщыхъумкӏэ, и нэмысым, и адыгэ хабзэм, и хуитыныгъэм тетуэ мыпсэужыфынуэ къыпаубыдауэ щытмэ, и хэкур фӏэкӏуэдмэ нэхъ къищтащ, и адыгагъэр фӏэкӏуэду щытмэ, нэхърэ. И хэкур фӏэкӏуэдым нэхъ къищтащ, и адыгагъэр фӏэкӏуэд нэхърэ, мыадыгэжу упсэун хуейщ къыжраӏэ нэхърэ. Дэ догупсысыр ар апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэм, ари зэхэгъэкӏын хуейщ, абы тхыдэми псори жызымыӏа щыӏэщ, ауэ дэ жыдмыӏам щыщщ, зи гугъу дымыщӏам щыщщ, фӏыщӏэ ин Тыркумикӏ, Сириемикӏ, адрей Америкэмикӏ, адрей къэралу адыгэ здэщыӏэхэм а лъэпкъхэм фӏыщӏэ яхуэтщӏыну, ауэ а псоми къахэгъэщауэ фӏыщӏэм я фӏыщӏэж лей хуэщӏын хуейуэ адыгэм и цӏэкӏэ сэ къызолъытэр Иорданым ис лъэпкъым, хьэрып лъэпкъым, абы и тхьэмадэуэ, абы и нэхъыжь Хъусен бен Талал. Узыншагъэ куэду яӏэну, ехъулӏэныгъэ куэду яӏэну. Итӏанэ шэч хэмылъу дэ жытӏэнщ мыпхуэдэуэ. Дэ. Дигукӏэ, ди псэкӏэ нобэ Хъусен зи пащтыхьыр фи закъуэкъым. Нобэ Хъусен адыгэ псоми ди пащтыхьщ, ди гум тщӏы пащтыхь. Абы нэмыщӏкӏэ, мыдрей ӏуэху екӏуэкӏхэм, Кавказым щекӏуэкӏым, дунейшхуэм щекӏуэкӏым, адрей Урысейм щекӏуэкӏыр, Союзым щекӏуэкӏыр зы псалъэ закъуэу жысӏэу щытмэ, гугъущ иджыпсту зэманыр. Ауэ зэман гугъум телъыджэра? Адрей лъэпкъхэм удын хахыу, адрей лъэпкъхэр езыхэр зыгурымыӏуэжыуэ, лъэпкъ и гъунэгъухэм гурымыӏуэуэ, апхуэдэу зэрыукӏыжыуэ, лъыгъажэ къэхъуу, гузэвэгъуэ къэхъуу щытми, Ялыхь зи закъуэ Алыхьым Апхуэдиз бэлыхь дэ тшэчынуэ щхьэусыгъуэ гуэр къищтауэ тшэчауэ щытмикӏ, мы зэманым нэщэнэ иӏэщ. Иджы Налшык щекӏуэкӏар фэ фщӏэ псор, мы иужьым щекӏуэкӏыр нэгъабэ а лъэпкъ пщыкӏухым я съездышхуэр щекӏуэкӏа ди дей. Абыкӏэ къыкӏэлъыкӏуэщ абижми, конгрессыр адыгэ псор абдеж щызэхуэса. Къыкӏэлъыкӏуэщ абижми, мы дунейм и кӏуэцӏкӏэ адыгэу тетым а фэ фыкъыдэкӏыжауэ конгрессыр къыдэкӏыжа нэужькӏэ, абы джэгу щыӏам хуэдэ зыри джэгу гъащӏэм ящӏакъым. Адыгэу дунейм тетур абдем дей Налшык щыджэгуа. Абы иужькӏэ абы хьэщӏэ хэтахэр къежьэщ абижми, адыгэщӏым еӏусуэ, адыгэщӏым тетуэ Сыхъум нэсыхункӏэ къекӏуэкӏащ. Абы нэмыщӏкӏэ хасиплӏ хэкужьым исыр зэгухьэщ абижми, зы хэкужь хасэ абазинхэр яхэту зы хэкужь хасэ ящӏащ. Абы нэмыщӏкӏэ а Къэшыхьэблэ ӏуэхур абы и гугъу тщӏащи, ари тэмэму йокӏуэкӏ. Абы нэмыщӏкӏэ дэ догъэхьэзыр иджыпсту августым екӏуэкӏынущ, нэхъапэ екӏуэкӏынути, щхьэусыгъуэ гуэрхэр зэран къытхуэхъури, пӏалъэр къыдэхъуэн хуей хъуащ. Августым и кӏэм дей Кавказым а лъэпкъ пщыкӏухым зыгуэр кӏэрыхуми, зыгуэр къыхэхъуэми дызэхуэсынурэ, дызэхуэзэнурэ, съезд екӏуэкӏынурэ, а съездым къэтщтэнущ Кавказ бгырыс лъэпкъхэм я зэкъуэшыныгъэм и зэкъуэтыныгъэ жэу къэралыгъуэ дыхъун хуейуэ. Иджы апхуэдэу ар тхузэфӏэкӏыу щытмэ, адыгэр дыщӏыхэкӏуэдари Къэбэрдейм япэ щӏеуарищ. Къэбэрдейм минрэ щиблрэ пщыкӏуз гъэм щыщӏэдзауэ минрэ щийрэ тӏощӏ гъэм нэсыхункӏэ 701 700 хъууэ щыта Къэбэрдейм 1023 фӏэкӏа къинэжакъым. Цӏыхуипщӏу Къэбэрдейм щыщу, цӏыхуипщӏу щыщуэ цӏыхуибгъур хэкӏуэда зауэлыгъэмрэ мыгъуагъэмрэ узымрэ. Къэбэрдейр къыхауда нэужькӏэ, Щамил мыбыкӏэ еуэщ, Ингушым, Шэшэным, Дагъыстаным еуэщ абижми, ахэр яубыда нэужькӏэ, псори къару илъэпкъар Шэрджэс къухьэпӏэмкӏэ щыӏэм ирадзри, напӏэдыгъэр 1143 гъэм а гуӏэгъуэ губгъуэм мис иджы щызэхуэсауэ щытам, абдеж щиухауэ щыта. Иджы мис а Апхуэдиз зэманым дэ диӏа гузэвэгъуэмрэ дэ диӏа мыхъумыщӏагъэу дэ дэни щытшэчам, абы и щхьэусыгъуэ япэр лъэпкъ пщыкӏутӏ дыхъуу щытам, лъэпкъым и кӏуэцӏым зэгурыӏуэныгъэр тэмэмуэ щыӏакъым. Езы лъэпкъ пщыкӏутӏым я зэхуакум бэлыхь имылъауэ щытми, ар зэгурыӏуэжыфу щытакъым. Абы нэмыщӏкӏэ лъэпкъ щэныкъуэм нэсыхункӏэ Кавказым исыр ари дызэбгъэдагъэхьакъым. Иужьрей илъэс блыщӏрэ плӏым-щэ къэралыгъуэу дытӏысауэ, Къэбэрдейр щхьэхуэу, Шэрджэсыр щхьэхуэу, Адыгейр щхьэхуэу, Шапсыгъыр щымыӏэжыххэу, Шапсыгъыр щымыӏэжыххэу. Мис апхуэдэу зэман гугъум, мис а зэкъуэтыныгъэр апхуэдэу хъумэ, дэ иджыпсту зэман тыдогъэкӏуадэ, псоми я фӏэщ тхуэщӏыркъым. Итӏанэ мы конгрессыр щекӏуэкӏым щыгъуэ, абазэхэри, абхазхэри а конгрессым зэрыхыхьэн хуейми егупсысын хуей хъуа. Нобэ дэ сэ си гуапэ хъуа си щхьэкӏэ, сэ къару къызэфтащ. Иорданым щыпсэу ди къуэш, ди шыпхъу телъыджэхэ, сэ сэ сихьэжу щытмэ, Кавказым сихьэжу щытмэ, дэ иджыпсту адыгэм махуей къэхъуу щытмэ, нэхъыбэ дыдэу дызыщыгугъынкӏэ хъунуэ иджыпстуи дыкъэзыгъэпэжыр шэшэнхэрэ. Ноби мыбдеж дыкъыздэкӏуам ар апхуэдэу абы щыхьэт хуэхъужа, нобэ дызэрызэхуэзарикӏ. Ауэ дэ дыхуейщ кӏэрыху зыри щымыӏуэ, лъэпкъ псори дызэгъусэу. Абы нэмыщӏкӏэ иджыпсту а къэкӏуэнум дызэрыӏыгъынум абдей дэзгъэувэжын хуейщ. Мыбы и пщыкӏубгъум сэ Сухум сыкӏуэжын хуей. Сухум дыщызэхуэзэр дэ иджыпсту дагъэпӏейтей къэзакъхэм. Къэзакъкӏэ зэджэр-щэ ӏэщэ иӏыгъыу, зауэу щӏыр иубыду-щэ, щӏым исыр иукӏыуэ, а щӏыр и фащэр езым щитӏагъэуэ, щӏыри абы ей ищӏуэ, и джэгукӏэри и къафэр езым ей ищӏуэ, адыгэр щымыӏэжынуэ апхуэдэу зыгъэувар къэзакъ фӏащауэ къэзакъщ апхуэдэм зэреджэр. Ауэ дэхуэмыкӏыпу псори дыхэмыкӏуэдэжыпӏуэ, ахэри къыдгурыӏуэри, ди цӏыхугъэр ятекӏуэри, ди фащэри щатӏагъэщ. Ди хьэзыри, ди къамэр, ди цейри щатӏагъэщ, ди къэфэкӏари, ди уэрэд жыӏэкӏэри зрагъащӏэри, тэмэму къыддэпсэууэ иджыри къэсыхункӏэ екӏуэкӏар къызыщӏагъэнэж къыдаущтыну. Апхуэдэ къару щыӏэщ. Ауэ апхуэдэ къару къэмыхъун папщӏэкӏэ, псори дызэгурыӏуауэ, Щолэхъухэ яйщ, къэзакъыуэ Дон, Донской къэзакъыуэ Доным щыӏэ къэзакъ псом я тхьэмадэр. Иджы абы жетӏынущ, Уэ узиӏысыр пщӏэрэ? Щолэхъухэ къыздикӏар пщӏэрэ? жытӏэну. Мис апхуэдэу къэзакъхэр дызэхуэзэну, мыбы Пщыгугъум Сухум дызэхуэзэнущи, ари зы гузэвэгъуэу къызэрызэхэтхамкӏэ акъылыр текӏуэнущ, адрей къыдауштуэ зэран къытхуэхъунухэм шэч хэмылъу абы я мурадыр къедгъэхъулӏэну. Аращи, мис абы екӏуэкӏым псоми щхьэр ди зэдежкӏэ къысхуэвгъэгъу, апхуэдэу тӏэкӏу емыкӏу къысхуэвмыщӏ, ауэ япэми адыгэхэм Лъэпкъхэр зэгурыӏуэн папщӏэкӏэ, зэхуэзэн папщӏэкӏэ адыгэхэм зы пщӏэ гуэр, зы нэмыс гуэр яӏэу щытамэ, аргуэру мы иджыпсту дызэрыхьа ӏэнатӏэмкӏэ дызэрыувам, аргуэру адыгэхэр фыкъыдэӏэпыкъу, адыгэхэр япэ фищ жэу иджыри къыдоджэ абы ис лъэпкъхэр. Иджы абы дэ щапхъэ едгъэлъэгъуа хъун папщӏэкӏэ адыгэр дэр-дэру дызэгурыӏуэжын хуейт. Адыгэм щапхъэ дгъэлъэгъуэн хуейт. Адыгэм а Тэмакъкӏэщӏым уэ фӏэкӏ, тэмакъкӏыхьыр езыр къыфӏэкӏынщ жыхуиӏэм ещхьу-щэ, дэ дызэгурыӏуэуэ, кӏэрыху димыӏэуэ дымащӏэщ, дэнэ дыщыӏэми дымащӏэщи, кӏэрыху димыӏэуэ мы къыхэжэпхъыкӏар дызэрыӏыгъын хуейщи, мис ар нобэ фи зэхуэсыныгъэр абы ӏуэхугъэшхуэ хэзылъхьа зэӏущӏэщи, фи зэӏущӏэр махуэ Тхьэм ищӏ. Хъыбарегъащӏэуэ си зэманыр икӏа, езгъэлея соух, хъыбарегъащӏэу псалъитӏ жысӏэнура. Дэ университетым Мы лъэпкъ зэныкъуэкъухэр тэмэм хъун папщӏэкӏэ сэ мы гъэм Кавказ Ассамблеем и цӏэкӏэ Англием сыщыӏа, Ирландием сыщыӏа. Машинэкӏэ дрикӏщэми, Ирландыр зэпыдупщӏащ, абы лъэпкъ зэрыукӏ илъэсищ хъуауэ, Англиемрэ Ирландхэмрэ зэрыукӏыр, динри я зэхуакум къыдыхьэжауэ, итӏанэ Кавказым динри къагъэсэбэпыну хэтщ. Мэзкууи къыдэӏэпыкъущ, абы дыкӏуэщ абишми, квакер жыхуаӏэхэм дагурыӏуащ, Ольстер, Белфаст университетхэм дагурыӏуащ, ахэр зэдгъэцӏыхуащ, абыхэм я лэжьыгъэр къэтхьащ. Абы нэмыщӏкӏэ Налшыч университетым ректорыр къыдэӏэпыкъури къызэдгъэпэща, мис мы мазэм, мазэ икӏам и кӏэухым, сектор гуп, конфликтологие, зэныкъуэкъуныгъэр зыдж, лъэпкъ зэныкъуэкъуныгъэр тэрэз зыщӏыж жэу апхуэдэ гуп къызэдгъэпэщащ. Абы нэмыщӏкӏэ, абыи-щэ къыхыхьэну мы щӏэныгъэм ӏэмал имыӏэу абы фи акъыл, фи гупсысэ хэлъын хуейщ. Ар зы хъыбарегъащӏэу. Етӏуанэуэ, мы еджэным и ӏуэхур сэ псоми и гугъу хуэмыщӏу-щэ псалъэ зытӏущу бжесӏэнщ. Япэм ди къэралым мылъкукӏэ къакӏуэм мылъкур езым ейуэ иригъаджэу зэрыщытар зэфӏэкӏа. Иджы-щэ мылъкукӏэ сабийр едгъэджэжын хуей хъуащ. Сэ псори сӏыгъщи-щэ, мы щӏалэхэм къажесӏэнщи, иужькӏэ нэхъыбэу къыбжаӏэжынщ, ауэ ӏуэхур зытетыра. Иджы абы нэкӏуэну цӏыху щэщӏыр псалъэм папщӏэкӏэ дэ иджыри тхузэфӏэкӏынущ. Мы гъэм щӏэтӏысхьар зыри темыкӏуадэу еджэнущ апхуэдэ а зыгъэхьэзыр отделением, а зыгъэхьэзыр гупым. Ауэ иджы мы нэкӏуэнухэр гупищу гуэша мэхъу. Япэ гупыр-щэ, фэ къыхэфхыж хасэхэм Тыркуми, Сириеми, Иорданием щыӏэ хасэм, Америкэм щыӏэ хасэхэм къыхахри, мис мыр а ӏыхьэ ещанэр пщӏэншэу евгъэджэнущ жэу нэкӏуэну. Мыдрей ӏыхьэ ещанэм етӏуанэр, тӏум ещанэр, ар ныкъуэ-ныкъуэ едгъэджэнущ. Зы сом, зы доллар мин фэ фейуэ текӏуадэу, зы сом мин абы хуэдизщэ дэ ди къэралым къриту. Ар апхуэдэу зы гуп. Е мыдрей зымэ ещанэ гупыр-щэ псори езыр еджэн хуейщ. Минитӏым хуэдиз илъэсым хощӏ. Мис абы дытепсэлъыхьауэ, итӏанэ мы конгресс къызэдгъэпэщам, абы мылъку иӏэ хъумэ, хасэм тхузэфӏэкӏым, ахэр къэдгъэсэбэпу кӏэрыху щымыӏэуэ, дэ ди деж щеджа цӏыхуищэрэ пщӏейм нэсыхункӏэ. Ди дей къикӏыжауэ-щэ щолажьэхэр. Ар къэдгъэувыӏэ хъунукъым, а гъуэгур зэпытч хъуну. Етӏуанэу хъыбарегъащӏэу. Мы ди зэкӏэлъыкӏуэныгъэр-щэ, дэнэ дыщыӏэу щытми иджыпсту, мис сэ сыкъэзыша зи щӏыхьыр лъагэ, фэ вгъэса, фэ фи бын Зиуар Нэгурым, иджы нобэ Къэбэрдейми апхуэдизу пщӏэр нэмыс зыхуэтщӏым, а щӏалэ цӏыкӏум мыбдежым дей ди дей къакӏуэри щеджащ, фи дейм дежым дей щылэжьащ, нэкӏуэжауэ абы унэ ищӏынур мис мы фи унэ дэ тфӏэгъэщӏэгъуэнам ещхьщ. Ар фэ фи фи тыгъэщ, фи саугъэтщ адыгэщӏым апхуэдэ унэм иухуэу щӏидзэмэ. Дгъэувыӏэ хъунукъым, делэжьын хуейщ. Ауэ мыдрей зэкӏэлъыкӏуэр дэнэ дыщыӏэми дэ дызэхуэзэн папщӏэкӏэ. Улъэпкъмэ, хэку уиӏэмэ, уи хэкум укӏуэжын папщӏэкӏэ узэрыкӏуэн гу уиӏэн хуейщ. Иджы а гум дегупсысу дыкӏуэри, гу къэдгъуэта. Ректорым къывжиӏаращ, ар ди меджлисым хэтщи, ректорым сэлам къывихыжащ икӏи къывэлъэӏуащ, тэмэму абы хъыбар ищӏауэ щытамэ, ахэри къэкӏуэнут. Абы зыгуэрщэ мыхъуа щыӏэщ. Иджы зы кхъухьлъатэ къэдгъуэтащ. А кхъухьлъатэм дэ дызыхуейращ икӏэщӏыпӏэкӏэ. Махуэ дапщэкӏэ тхьэмахуэ зэхуакум Амман къэкӏуэфыну? Зэ къакӏуэмэ, изу нэбгъэкӏуэжыфыну? Тӏэу къакӏуэмэ, изу нэкӏуэжыфыну? Хьэмэрэ зэ къакӏуэмэ, абы къишар бгъэхьэщӏэрэ къыкӏэлъыкӏуэри е самолетыр кхъухьлъатэм дедэту пшэжыну? Тыркум дапщэрэ зэрыкӏуэнур, Сирием дапщэрэ зэрыкӏуэнур? А ӏуэхугъуитӏым икӏэщӏыпӏэкӏэ дытепсэлъыхьуэ, фи унафэр сшэжыуэ а ӏуэхуитӏри зэфӏэкӏын хуейщи, ӏуэхуу диӏэу илъэпкъарщӏэ ди акъылыр тхурикъуу, ӏуэхуу диӏэр тэмэму зэфӏэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Фӏыщӏэ фхузощӏ, къысхуэвгъэгъу. Упсэу, Къэшэрыбэ Юрэ. Хуабжьу нобэ щӏэрыщӏэу зыдгъэщӏэрэщӏэжауэ аращ псалъэмакъыу псалъэмакъыу зэхэтхамкӏэ. Тхьэразэ фыхъу, хъыбар дахэ зэхэдгъэха. Мы мы ди къуэшу, мы ди шыпхъуу кърихьэлӏауэ нобэ щӏэсу хъуам я цӏэкӏи зыпхудогъазэ тхьэразэ фыхъу. Къызыхэкӏам узыншэу Тхьэм гуфӏэгъуэр щхьэщыту псори фхигъэхьэж, фи мурадхэри къывдигъэхъу, фи гухэлъхэри, фи нэр зынэсым фи ӏэри нэсу апхуэдэу Тхьэм куэдрэ фщигъэӏэ. Хуабжьу ди гуапэ хъуащ хъыбару къэфхьамкӏэ. Мы ӏуэху мыщӏу зыгуэркӏэ уи самолетым уи тикетыр умыгъуэту укъэнами, узэрыкъэкӏуэжар аргуэру ди гуапэ дыдэ хъуащ, тхьэразэ фыхъу. Иджы зи псалъэмакъыр зэхэтхынур Хъунат Надя. Къуэш лъапӏэхэ. Сэ ящэнейуэ мыбдеж сыкъытохьэ, къысхуэвгъэгъу. Жысӏэн куэди щыӏэкъым. Фэ жывмыӏауэ фымыщӏэ зыгуэри нывжесӏэну аращ. Мес мы тхьэмахуэм соплъри, сэ жысӏэну си щхьэм илъу хъуар зэкӏэ жывӏауэ ара. Зы тӏэкӏунтӏэ къэнэжати, ари мис иджыпсту Щэныбэ Юрэ жиӏащи, тхьэразэ къыхуэхъу. Ауэ фымыщӏэ зыгуэр нывжезмыӏэн щхьэкӏэ, псоми тщӏэуэ щыта ди ӏуэхугъуэхэр аргуэру фигу къэзгъэкӏыжыну е зэхэзмыхами ягу къэзгъэкӏыжыну аращи, къысхуэвгъэгъу аргуэру фи пащхьэм сыкъызэриувам щхьэкӏэ. Сэ сыкъызытепсэлъыхьынур адыгэ лъэпкъым нобэ диӏэ проблемэхэращ. Абы и гугъу сэ зы мазэ, мазэрэ ныкъуэрэ ипэкӏэ Налшыки щысщӏауэ щыта кӏэщӏу, иджыри кӏэщӏ дыдэу жысӏэну аращ. Лъэпкъ проблемэр тӏууэ егуэш. Зыр дуней псом дэ диӏэ проблемэращи, ар лъэпкъ проблемэт зэреджэнур. Зыри дызыхэс къэралым щыдиӏэ проблемэращи, абыи культурнэ проблемэкӏэ деджэ хъунущ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, дэ дызыхэс къэралхэм я щӏыгум дехъуапсэркъым, я мылъкум денэцӏыркъым, абдей автономие къыщыдэтхыну дыхэткъым, апхуэдэ гуэр дыхэткъыми, абы дызыхэтыр сыт? Ди бзэр, ди хабзэр тхъумэжыну аращ. Апхуэдэу щыхъукӏэ, ар культурэ проблемэ мэхъу. Ауэ дуней псом хэгуэшауэ тет адыгэ лъэпкъым и цӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, проблемэу диӏэр лъэпкъ проблемэщ, ари ди хэкур дгъуэтыжыныращ. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъ нация жыхуаӏэр, nation жыхуаӏэр-щэ, зы лъэпкъыр апхуэдэ хъун щхьэкӏэ, псом япэрейуэ псом фощӏэри, щӏыгу иӏэн хуейщ, хэхауэ езым ейуэ хэку иӏэн хуейщ. Етӏанэрауэ, бзэ иӏэн хуейщ, культурэ иӏэн хуейщ, тхыдэ иӏэн хуейщ. А зи бзэрэ, зи тхыдэрэ, зи щӏыгурэ зыуэ щыт цӏыхухэр дяпэкӏи зэдэпсэуну гукъыдэж яӏэн хуейщ. Ар ямыӏауэ лъэпкъ мыхъу. Нтӏэ, дэ иджы ди лъэпкъым апхуэдэкӏэ девгъэплъыт. Минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм адыгэм и лажьэ закъуэ хэмылъу бийр къытеуэри, мис а ди хэкур тӏэщӏиха хъуа, тӏэщӏэкӏа хъуа. Аращ нобэ диӏэ проблемэ псори къызыхэкӏар аращи, япэ идгъэщыну лъэпкъ проблемэкӏэ дызэджэн хуейуэ щытыр арауэ зыщыдгъэгъупщэн хуейкъым игъащӏэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, дыгъуэпшыхь тӏэкӏу сытепсэлъыхьа абы. Цӏыхум зыгуэр фӏэкӏуэдмэ, зыгуэрурэ е къегъуэтыж, е ехъуэж, е зыгуэрурэ зэфӏегъэкӏ. Ауэ хэку тфӏэкӏуэдам псори тфӏэкӏуэдауэ аращи, ар дымыгъуэтыжмэ, дэ лъэпкъ дыхъужынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мыр гъэщӏэгъуэну зыгуэркъым, псоми фощӏэ, и гугъу куэд сщӏыну. Ауэ фыхуеймэ, динымкӏи тӏэкӏу фигу къэзгъэкӏыжын, Хьуббул уэтӏэн минэл иман жеӏэ хьэдисым. Абы хужыпӏэ хъуну къыщӏэкӏынкъым, уи хэкур фӏыуэ умылъагъумэ, иман уимыӏэу. Ауэ жыпӏэ хъунущ, уи хэкур фӏыуэ умылъагъумэ, уи иманыр нэса мыхъуу, тэмэм мыхъуу, тӏэкӏу чэмыӏухэр къыхуэнэу. Аращи, сэ жызоӏэ. И ахърэтыр нэху хъуну, ӏиман нэса зиӏэну зыхуей цӏыху дэтхэнэ зы цӏыхуми и хэкур фӏыуэ илъагъун хуейщ, имылъагъууэ и ӏиманыр нэса хъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, псоми ди хэкур фӏыуэ долъагъу. Аргуэру зы хьэдис щыӏэщ. Сыт жиӏэр? Аль-мэрӏу мэгьэ мэн ахьэб. Цӏыхур фӏыуэ илъагъум деж щыӏэн хуейщ, жи. Пэжа? Жыжьэкӏэ ущыӏэу фӏы долъагъу жыпӏэ хъуну. Аращи, ӏейми дэгъуэм, фӏыми ӏейми, фӏыуэ плъагъум деж ущыӏэну ухущӏэкъун хуейщ, ӏэмал зэриӏэкӏэ абы ухуэлэжьэн хуейщ. Сэ къызэрызгурыӏуэр апхуэдэщ. Иджы хэкум и гугъу куэдрэ сщӏынукъым, ар куэдрэ жаӏащ, ирикъунщ, ауэ абы къыхэкӏыу къытхуэкӏуа, ди щхьэм кърикӏуа проблемэхэр щыӏэхэщ, абы и мызакъуэуэ. Ар сыт? Ди хэкум дыкърахуа къудейкӏэ дыкъэнакъым. Хэкум къинаӏэ ди къуэшхэр, ахэр зыщӏыпӏэ ису къэнакъым, мис зымахуэ Толэ дахэу къывжиӏа, кӏапэ-кӏапэрэ кӏапэ-кӏапэу дыкъытенауэ, мащӏэ-мащӏэу дыкъытенауэ щытщ, абы щыӏэ ди лъэпкъэгъухэр, ди къуэшхэр. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, мис а минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм къэхъуам, бэлыхьу ди щхьэм кърикӏуам, ди хэкур хъыдан зэрызэфӏатхъыу, тхылъымпӏэ зэрызэфӏатхъыу зэфӏитхъауэ ара? А зэфӏэтхъар дымыдыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, дымыдыжмэ, ди щӏыр зы хъужынкъым, лъэпкъи дыхъужыфынкъым. Аращи, ди хэку зэфӏэтхъар дыдыжыну ара дызыхущӏэкъун хуейр, абы и гъуэгури ӏэмал зэриӏэкӏэ хэкум дгъэзэжынра. Ар апхуэдэу щыт пэтми, абыи дыарэзы техъуэнт, абы и закъуэ къэнауэ щытатэмэ. Ауэ хамэ къэрал къэӏэпхъуахэри ари дыгъуасэ дахэу къывжаӏа, ахэри кӏапэ-кӏапэу гуэшауэ къэна, къэрал зэхуэмыдэ ӏэджэм яхэпхъауэ. Нэгъабэ абы и пэгъэм Анкара щекӏуэкӏа зэӏущӏэм Сыкъун Хьэсан и щӏыхьыр лъагэу ухъу, жиӏауэ щыта, Ди лъэпкъхэр, адыгэ лъэпкъыр нобэ дунейм къэрал плӏыщӏрэ тхум хэгуэшауэ хэсу, къуажэ-къуажэкӏэрэ, къалэ-къалэкӏэрэ. Нтӏэ, къалэ плӏыщӏрэ тхум хэгуэшауэ нэгъуэщӏ лъэпкъ дэтхэнэр щыӏэ, илъэсищэрэ тӏощӏрэ блырэ блэкӏа пэтми, зихъумэжыфау, и щхьэр лъагэу иӏэтыфау, и хабзэр и нэмысыр ихъуэжыфау, имыхъуэжау, ихъумэфау. Аращи, ди лъэпкъыр зэрылъагэр, зэрыиныр абы къегъэлъагъуэ, къытлъыса лейм и инагъым хуэфащэуэ. Иджы дыхэгуэшами ягъэ кӏынкъым жыпӏэ хъунущ. Дыхэмыкӏуадэтэмэ, ассимиляцэ жыхуаӏэр щыӏэ? Мылыр дыгъэм зэригъэткӏум хуэдэу дызыхэс лъэпкъым дахокӏуадэ. Дызыхэс лъэпкъым и зы ныкъуэм лажьэ иӏэщ, и зы ныкъуэм зи лажьэ иӏэкъым, ауэ сыт хуэдэу щытми, дыхэмыкӏуадэу дыкъел. Мащӏэми куэдми, хуабжьу дыкӏуэми, хуэмурэ дыкӏуэми, дыхокӏуадэри, ара нэхъ проблемэ дыдэу диӏэр. Дыхэмыкӏуэдэнкӏэ ӏэмал иӏэу щытатэмэ, хъунут дыздыщыӏэм дыщывгъаӏэ жытӏэнкӏи. Ауэ дыщыӏыфынкӏэ ӏэмал диӏэкъым, мы гъэм мыхъуми къэкӏуэгъэм, ар мыхъуми илъэсипщӏ иужькӏэщ, тӏощӏ иужькӏэ дыхэмыкӏуэдэнкӏэ ӏэмал иӏэхэкъыми, дыхэмыкӏуэдэну дыхуеймэ, ди адыгэ напэр тӏыгъыжу, ди адыгэ нэмысыр зетхьэжу, ди хабзэр, ди бзэр тӏыгъыжу дыпсэуну дыхуеймэ, дыхэмыкӏуэдэн щхьэкӏэ декӏуэлӏэжын хуейщ, дэ дыкъэзыхъумэну ди джэдыгум, ди хэкум декӏуэлӏэжын хуейщ, абы и куэщӏым дитӏысхьэжын хуейщ. Итӏанэ, адыгэм дэтхэнэ зы лъэпкъым хэлъым нэхърэ нэхъ мымащӏэуэ лъэкӏыныгъэ хэлъщ, къабилие жыхуэпӏэм хуэдэ лъэкӏыныгъэ хэлъщ. Сытри хузэфӏэкӏыну адыгэм? Дэгъуэу бэнэну, дэгъуэу зэуэну, дэгъуэу жэну, дэгъуэу лъэтэну, сэ сщӏэрэ, сыт ищӏэнуми дэгъуэу ищӏэфыну, щӏэныгъэлӏ дэгъуэ къыхэкӏыну, сытым щыщи нэхъыфӏ дыдэ къыхэкӏыфыну щытщ. Къыхокӏ икӏи. Ауэ а къыхэкӏхэр адыгэм щхьэкӏэ я ӏэщӏагъэр ягъэӏурыщӏэу щыткъым, зыхэс лъэпкъхэм щхьэкӏэ ягъэӏурыщӏэу щытщ. Бэнакӏуэ зэхэсхакъым сэ си гъащӏэм Черкесиям и бэнакӏуэшхуэ жаӏэу.